صار محبت صح Deixa lá e depois vai. Ela diz mas que olho rasy vita madino ai Zala fileza mi kumpung varvaranda mafana bety zala. mandro matsana tsy haiko ny raha atao zo mba mandro maro matsana fiky mangalangala salomo raha tokony raha ty akory dino ata akory ino vaovao Ino mahatonga tsy nanabe fanao varavara ito? Za nanabe varavara mi kunkunko. nandra za Anao toko mivolagna za tsisy jery. ino koa mahavindra karaha zay manakory madianao tany Nanakory diako. Nanakory koa manaviany sakany magnangana ampifandrena ty. Fahitako anao ndraiky. sao saka ampiasainao io fozo Nanjarinazy na zay mera koa zay za ty. Nipoko zay za aminao ha. tsy azoko feky Aia. ina ia Aboa agnatin'ny trano. Anao miditsoa. Nataonao ivy avy agnatin'ny trano. tsy isy raha karaha zay anao zo edy vitanao Za zala malegna mono anao za zay malegna mono anao za. fa ay manakory madianao tany Volaniko aminao mba tsy mazava aminao. Tana fahigna anao io anao koa tsy mavozo anao ma tsy mavozo maty. le raha viany korananao feky baka tsisy raha Azovy tompiny saka io. Za nanjary tsy nay raha nividiny vola koa. Tsara ianao na caleçon vidiko aminao mbala haiko fo. tsy haiko raha tsy haiko avinanao Araiky. Aboa tany misy. zay tsisy raha karaha zay anaty volaniko zay Ary hoe tsatsafako. Mitsangana malaky. Anao fo mahay tany misy viavy zay. Za koa tany misy zay. Anao fa matra mitsangana anao za ia. Fa saminakay. Magnangy mitady problème vandavanda. Mbara anao olona dala mba zay. miboafo mba vitanizy ty Vitanizy ty. Braguette tsy mifody. Anareo koa mipitra io. Mipitra koa anao ka mipitra io koa mipitra io. Mbala tsy ampanao zay raha nataopanao tamitsy za fa hainao io popopoko. Anao ma ty misy problème aminao anao tsisy dikana aminaka mbala tsy mahay zaka tsara beka anao magnotonia olo zao fa ty mazena zao fa ty mabe zay magnotonia olo anao tsy endriko mahay zao za anao tamiteo koa mbala tsy nampiakariko tagnampitafitrano ta azovy magnambara aminao fa agnatin'ny trano ty tondrasana magneky ino raha nambarako anao tamiteo igny volagna ty fa mampabe vadiko nagnino za igny vadiko tsara forma apodiana vadiko tsara forma mitody aminany baka anao volagna zay vadiko tsara forma anao tsy atakaliko vadiko volagna aminany anao tsy atakaliko vadiko farany za volagna aminao zegny bako anao fa za alo edy baka anao baka viany problème jiaby ty tsy mahay tsy volagna aminazy anao tsy tia izy fa za volagna aminazy anao tsy atakaliko vadiko volagna atetera baka izy anao tsy atakaliko vadiko io asa izy asa miara amitsikato ale io anao apody ale aty anao
72 heures anao an-trano ato tsy mahazo miboaboaka io